Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. All Rohingya Best Media Group or báiyain, acá gorí onora bála asón. Alhamdulillah, añíyo bála así. Yiántun ekkán ukiya.com news. Tóile news yiánor mazé headline or mazé lekédde, "রোহিঙ্গা সংকট সমাধানে বাংলাদেশ যথেষ্টই সমর্থন পাচ্ছে না কেন?" Tóile headline ot lekédde hondilla hoilé Rohingyar ziyán issue asé, ziyán Rohingyar mamla asé, yiánor mazé Bangladece de asé furafuri kiyólla support no far, héen goddé. মায়ানমারের সেনাবাহিনীর হাতে ব্যাপক নিপীড়নের শিকার হয়ে বাংলাদেশে প্রায় 10 লাখ রোহিঙ্গা আশ্রয় নেওয়ার 5 বছর পার হয়ে গেলেও সংকট সমাধানের কোনো লক্ষণ দেখা যাচ্ছে না। Tóile Bormar military Rohingya ókkolore de asé mari, dóri, haçi, siri de asé genocide foijjonto goríyore 10 lak foijjonto Rohingyare de asé Bangladecor mazé dura diyé de. Rohingya ókkol de asé Bangladecor mazé aiyóre refugee camp or mazé 5 bosórottú beci somoi ói giyé goi. Tóile Rohingya ókkolor aijjó ziyán issue asé, ziyán mamla asé, yiánor honó ekkán hál no niyole. রোহিঙ্গাদের নিয়ে আগ্রহী আন্তর্জাতিক সম্প্রদায়ের কাছেই বরং ফিকে হয়েই আছে। পর্যবেক্ষকরা বলেছেন, আঞ্চলিক ও আন্তর্জাতিক রাজনীতি এবং বাণিজ্যিক শর্তের কাছেই ঘুরপাক খাচ্ছেন রোহিঙ্গারা। Tóile Rohingya ókkol loiyaré de asé duniyar bibinno dec ókkole de asé héndilla sodori bodori gorar fán goríyaré de asé ítara ikká dikká mani gura fira mazé fori giyé goi fán óiye, héen hoddé. Tóile bairor dec ókkole zeto bibinno dec ókkole de asé, ziín facóborti dec asé ba ziín antorjatik dec ókkol asé, ítara de asé banijjo mani óilde sodori banaiye banaiye, ar Rohingya ókkol de asé egoror uore egoror zadur mon dubura asara há hoi ar uggúa hotá hoó dua. Héndilla óiye, yá de asé, ikká abbar, ikká abbar, ikká abbar, héndilla de asé, gurfakor mazé fori giyé fán óiye, héen hoddé. Tóile iín hotá Bangladecóttu hoddé. রোহিঙ্গাদের উচ্ছেদের কয়েক বছরের মধ্যেই মায়ানমার আবারও সেনা অভ্যুত্থান হয়েই, যদিও মায়ানমারের সেনাবাহিনীর সবকিছু পরিচালনা করেছে। Tóile Rohingya ókkolore de asé 2017 salor mazé niyalai zonor baade abar 2021 salor mazé aiyóre sorkar kú buli lobo zonor baade din de asé Bormar military ókkol asé, military ókkol de asé ehón tará bekkún tará nizera de asé ki gorér, soler Bormar decore. Mani bekkún tará samorik mani óilde ki military sorkar hoddé, samorik sorkar ehón Myanmaror gonotantrik ponthi ebong bibhinno jati goshthir upor zedún dhoilla bodhoilla zat ókkol asé, e zat ókkolore de asé honó zatore no zaladde nai hoddé. Fottek zat de asé tarár de asé zulumor cikar ór. প্রশ্নই হচ্ছে, yiántu sual aiyér de ki hoilé, এত কিছুর পরেও মায়ানমার কিংবা দেশটির সরকারের বিরুদ্ধে এই প্রভাবশালী রাষ্ট্রগুলো কেন কড়া পদক্ষেপ নিতেই পারছে না? Tóile ete kessú gorónor baade ó zedún dec ókkol, dhoóñr dhoóñr dec ókkol asé, Bormar biruddé de asé honókkan sóiyi gorí kiyólla honókkan de asé gorí no farer. Yián hotá sual aiyér hoddé. এর বড় কারণ হচ্ছে মায়ানমারের প্রাকৃতিক সম্পদ এবং দেশটির কৌশলগতই গুরুত্ব। Tóile ehón bortomane de asé Bormar mazé ziín só-sompotti ókkol asé, híin becá-beci de asé muilloto ziníc. Tóile híin de asé becá-beci de asé mani hás hás ziníc ókkol asé, ziín dami dami ziníc ókkol asé, híin olla buli de asé bibinno dec ókkole ki gorér, híyanor uore nozor di táikke de, tálla yián mamla pecá no de, hoddé. Tóile aró hoódde ki Cín, Japan, Racia ebong Bharotor sáteó Mayanmaror somporko bec bálo. Esáraó dokkín purbo Eciyai ortonóitik zót ASEAN-or sodossoó Mayanmaror ASEAN-bhukto decgulor sáteó Mayanmaror bálo somporko roiyese. Tóile Cinor nam hoiyé, Japanor nam hoiyé, Raciar nam hoiyé, Bharotor nam hoiyé de asé Bharot, Cín, Japan, Racia ebong Bharot de asé, furafuri de asé, Bormar lói ki asé, ta taallukat asé, beci bála taallukat asé. Héçe bútore de asé, Dokkín Eciya de asé, ziín Eciyar bútore de asé, ortonóitik zót, zibá de asé ASEAN buli hoó, ASEAN-or de asé, zótor bútottun sodosso ókkol de asé, bekkún Bormar lói de asé, bála somporko asé, bála ta taallukat asé. Tóile hé hísabe taráttu ki nai, honókkan ki no gorér, yíanoré dhor no far hoddé. বিশ্বের রাজনীতিতে গুরুত্বপূর্ণ দুটি দেশ চীন এবং রাশিয়া কখনো মায়ানমারের বিপক্ষে যায় নাই। Fura duniyar mazé asé ekkán ziín diyan dec de asé, beca beci dhoóñr dec, ziín guruttofurno dec, ziín de asé tarattú sór sompot beci, héndilla diyan dec de asé, Sin ar de Raciya de asé, Bormar biruddé de asé, honókkanor mazé ki goijjé de nái, hotá hoiyé de nái. Sinor bipok shortoi, Sinor sáte Mayanmarer bipok orthonoitik, banijjok ebong rajnoitik somporkoi asé. Tóile Sin loi ar de Borma loi de asé, beca beci tarattú taalluk tákil asé, sodori bodorir mutallek taalluk asé, rajnoitik mutallek de asé, tarar loi de asé, beca beci somporko ókkol asé, Sin loi ar Borma loi engoddúa. Tóile Amerikar Harvard International রিভিউতেই প্রকাশিত এক নিবন্ধনেই বলা হয়েছে, মায়ানমারের উপর চীনের অর্থনৈতিক এবং রাজনৈতিক প্রভাব অনেক বেশি। Tóile eggúa Amerikar de asé eggúa iyattún uçí aiccé de kiyén hoilé, Sin loi ar de Borma loi ar de asé beca beci orthonoitik mani háibar daibar de asé lenden ba beca beci ki asé, bála taallukat asé. মায়ানমারের অবকাঠামো এবং জ্বালানি খাতেই চীনের ব্যাপক বিনিয়োগ আছে। Tóile Borma loi ar de asé jalani hoilé gesot loi ar de asé endilla gesor sodorilla de laine de asé beca beci Sin loi ar taallukat asé. Tóile sodori bodori already tarar loi ar soler, tarar loi ar de asé orthonoitik mani tarar háibar loibar híine de asé beca beci ki far, tarattún sohojogita far, tarar loi ar de asé bebsa banijjor lenden soler. Ei hísabe Borma ki óiye táki faijje, otol ói táki faijje. দশকের পর দশক ধরেই অর্থনৈতিক স্বার্থেও চীন কখনোই মায়ানমারের সরকারের বিপক্ষে যাইতেই চান নাই। Tóile docokor for docok hoilé ek zuge 12 bosór, zugor for zug, zugor for zug de asé, Bormar loi ar de asé, Sin loi ar honókkanttún taallukat de asé, ki no, sirasiri no, sob somoi Bormar loi ar de asé, Bangla, giya loi ar, Sin loi ar de asé, taallukat bála táke. কূটনীতিক, কেন বিনিয়োগ এই ব্যবসার স্বার্থেই চীন সেগুলোর বিরুদ্ধেই কোনো কথা বলে নাই। Tóile sodori bodori endilla taallukat garat mazé de asé, honótte Bormar biruddé de asé, Sine hoiyé de nái, engoddúa. আন্তর্জাতিক বার্তা সংস্থা রয়টার্স জানিয়েছেন, মায়ানমারের সামরিক জান্তার ক্ষমতা নেবার পরবর্তীই এক বছরেই দেশটিতেই 380 কোটি ডলারেরও বিদেশি বিনিয়োগ অনুমোদন করেছেন। Tóile Bormar mazé Reuters or de asé ekkán report mutabek Bormar loi ar ziba military sorkar asé, ítarar loi ar, tóile kómota uitarattún hári loi félon baade ilendittún prai de asé, yián tuloti dóri ar 380 kuthi tiyar dolar foijjonto de asé, Bormar loi ar de asé, endilla lenden óiye hoddúa. এর মধ্যে 250 কোটি ডলারের বই করেই একটি তরুলিনীকতই প্রাকৃতিক গ্যাস প্লান্ট করেছেন চীন। Tóile 250 million kuthi dolar foijjonto loi ar de asé, endilla gesor de asé, eggúa lain de asé, Sin loi ar de asé, clear goijjé. Tóile Bangladesh সাবেক রাষ্ট্রদূত হুমায়ুন কবির BBC বাংলাকে বলেন, ziba de asé sabek mani yar agottún de asé rastrodut accíl de, zibar nam Humayun Kobir buli hoó, híba de asé BBC Banglare hoó de, আমেরিকার সাথেও চীনের যদি কোনো সংঘাত হয়, তাহলেই তারাই মালাকা প্রণালী বন্ধ করেই দেবে, এটা চীন জানে। তখনও তারা তেল ও গ্যাসের সরবরাহ কোথায় পাবে? Tóile Amerika loi ar zodi Sin loi ar de asé endilla taallukat hóraf ódde tákile, zodi honókkan zodi bazabazi ódde tákile, ítara de asé zin ges tesor de asé ki asé, bebsa banijjo asé, hín bondo ói zaibo de híyan Sine zane, zananor for ó baade kala yián Bormare engori support gorer hotá yián aiyé. Sine প্রচুর তেল গ্যাস আমদানি করেই সেটা মায়ানমারে দিচ্ছেই, আইক্যা বন্দর মাধ্যমেই, পাইপলাইনের মাধ্যমেই চীনে তেল গ্যাস নিতেই পারছেন। Tóile Bormattún ges ar de tel hín de asé endilla pipe salaiyóre Aikya bottún tara de asé motamuti bekkún loi zai faredde, tolla tarattún de asé oinno decór loi ar de asé honó sasue no tákile, taallukat no tákile tarattún honó dhor nái hoddúa. ASEAN জোটও জাপানের সমর্থনে রোহিঙ্গা সংকট নিয়েও ASEAN জোটেই মায়ানমারের বিরুদ্ধে শক্তই কোনো ব্যবস্থা নেয় নাই। Tóile de asé ziba ASEAN jut asé, ASEAN or sodosso ókkol asé, híba de asé Rohingyar mutallek de asé, ASEAN or jut de asé Rohingyar biruddé honókkan de asé sokto gorí ar bebosta loiyé de nái, সেটিরও বড় কারণ ব্যবসায়িক বলেও বলে মনে করেন। Tóile ítarallá ere tatalluk sodori bodori ki asé de híanolla bóli de asé Bormare saf moto de hían de asé uçiyar aiccé en hoddúa. ASEAN-এর গুরুত্বপূর্ণ সদস্য রাষ্ট্র সিঙ্গাপুর মায়ানমার সর্জি বিনিয়োগকারী তাদের অনুমতি বিনিয়োগ পরিমাণ প্রায় 2400 কোটি ডলারের অর্থ ও মায়ানমারের যতই বিদেশি বিনিয়োগ আছে তার এক চতুর্থাংশই হচ্ছে সিঙ্গাপুর। Tóile fura duniyar mazé asé ziyán giya tuáñgor dec Singapur asé, Singapur loi aró de asé beca beci de asé, ítarallá tatalluk asé, ítarallá de asé sodori bodori asé. Tóile din de asé guruttopurno de asé zinis ókkol de asé ki ór sodori bodori ór, hín Bormar loi aró Singapur loi aró 2400 koti dólar foijjonto de asé endilla Bormar loi aró de asé bideci biniyog mani lenden óiye en hoddé riya. Tóile eçé dahá zadde ki ASEAN bhiktik dec bekkún de asé ódde Bormar loi aró tatalluk asé, hétolla e añárar mamla yián de asé ki no diya, pecar no de mani yián añárar halas no duwa. এছাড়া Japan, Singapore, Thailand এবং দক্ষিণ কোরিয়া থেকেও বিনিয়োগ প্রস্তাব এসেছে বলেও মায়ানমার সরকারের বরাত দিয়েই জানিয়েছেন বার্তা সংস্থা রয়টার্স। যদিও সামরিক জান্তায় ক্ষমতায় নেবার পর বিদেশি বিনিয়োগ সার্বিকভাবেই কমছেই। Kintu yar age de asé ekka beci óile de asé, entu military kub gorí lonor fore ektu hoimme hoddé, ya hoimile de borabor soler. Japan, Singapur, Thailand, tarfore Dokkin Koriya, in de asé borabor tarár loi de asé sodori bodori homa homi nai. Ódde hálka homile ódde borabor soler en hoddé. রাষ্ট্রদূত হুমায়ুন কবির hoddé বর্মার প্রতি জাপানেরও এক ধরনের সমর্থন আছে। Tóile aró hoddé ki, ziba sabek rastrodut ziba Humayun Kobir hoór, híba hoddé Bormar loi Japan loi tatallukat bála asé. রাশিয়ার সমর্থন দিয়ে যাচ্ছেন জাতিসংঘে মায়ানমারের বিষয়ে মানবাধিকার বিশেষ টম অ্যান্ড্রুজ সম্প্রতি বলেছেন, চীন এবং রাশিয়া মায়ানমারের সামরিক সরকারকেই অস্ত্র দিয়েই সহযোগিতা করেছেন। Tóile de asé zatisonghor ziba de asé bicecoggo Thomas Andrews asé, íba hoódde ki Cin ar de Racia loiyaré Bormar sorkar loi beca beci taallukat asé. Cin ar de Racia de asé, Bormar zibá de asé militari sorkar asé, ítararé ki der, ostro fostro de asé endilla modot goredde asé, en hoódde. সাবেক মার্কিন কংগ্রেস টমাস অ্যান্ড্রুজ সম্প্রতি একটি প্রতিবেদনে বলেছেন, চীন এবং রাশিয়ার পাশাপাশি সার্বিয়াও মায়ানমারের সামরিক সরকারের অস্ত্র দিচ্ছে, যদিও তারা জানে যে এসব অস্ত্র বেসামরিক মানুষের বিরুদ্ধেই ব্যবহার করা হবে। Tóile de Cin ar de Racia tará de asé zin ostro ókkol der hín de asé pablikor uore bebohár goredde yián zani baade de asé tará ki gorer de beca beci de asé tarare ki ókkol der, ostro ókkol der. মায়ানমারে অস্ত্র সরবরাহ বন্ধ করার আহ্বান জানিয়েছেন জাতিসংঘের সাধারণ পরিষদের গত এই বছরেই একটি প্রস্তাব পাশ হয়েছেন, কিন্তু Rohingya, giya, Bormar de asé militari zibá asé, ítarare de asé ostro no besibálla, ítarare de asé ostro bebohár no goríbálla, kintu zatisonghottu mana goríleyo hín hamot no aiyé de borabor soler, en hoódde. চীন এবং রাশিয়া এই প্রস্তাবে ভোটদান থেকেও বিরত ছিল। Tóile Cin ar de Racia de asé, zibá ASEAN or mazé asé, ki goré, zatisonghor mazé bhut búa, bhutor mazé de asé, Cin ar de Racia de asé, Bormar fokke táke, tóile tará de asé bifokke ki no de, bhut no de, en hoódde. ইউরোপিয়ান ইউনিয়নের একজন সহযোগী কূটনীতিক জোসেফ ব্রুয়েল বলেছেন, মায়ানমারের সামরিক সরকারের বিরুদ্ধেই ব্যবস্থা নিতেই আন্তর্জাতিক সম্প্রদায় যেসব পদক্ষেপ নিচ্ছে, সেগুলো চীন এবং রাশিয়ার কারণেই বাধাগ্রস্ত হচ্ছেন। Tóile fura dece, fura duniyai de asé, ziín de asé, Bormar mutallek somadán goríbolla de asé, tuwa, iín de asé, tará honókkan gorí aile mottor Cin ar de Racia lla buli ki gorí no fare, bitu marile mottor. Híyan ki zagói bad fori tákiboi. রোহিঙ্গাদের উপর নিপীড়ন নিয়েও বিভিন্ন দেশ যখন বিপক্ষ সরব ছিল, তখনও মায়ানমারকেই নিয়েই চীন এবং রাশিয়ার কোনো উচ্চবাচ্য করে নাই, বরং মায়ানমারের সাথেই এই দুটি দেশ বেশ, mani yiántu motamuti hotá buzá zadde ki, Cin ar de Racia de asé motamuti beca beci ki goré, Bormare support goré. Tóile Rohingyar ziyán mamla asé, yián hól no ódde, cúdu sirif yiánolla buli yián hoódde. Eçé beca beci lamba gorí leikké. Tóile yián moksod óilde ki, Cin Racia de asé beca beci sáth der, ASEAN dec ókkole de asé ki di sáth di zar. Ar ítarar bebsa banijjo sodori, sodori de asé bekkún de borabor taallukat soler. Iínolla ere bada fori ere de asé añára ki gorir, añára de asé ei beca beci hostot fori giyói. Añára hon hoikka zaiyum héndilla de asé behalot fori giyói, mane iye. Bangladecóttun de asé hotá yíanore de asé beca beci kessú kútniti ókkole kiliyar gorí ainné. Acá gorí de asé onora añár hotágan buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.